punya siri perasa malu. Malu kita terhadap Allah, malu kita terhadap sesama. Jangko jual harga dirimu dengan harga uang 300.000, 200.000. Ini mi yang paling rusak, Pak, demokrasita. Ketika ada pemilihan bupati, pemilihan gubernur, seakan-akan iya pada melo jokka matoddo, narekko engka 200.000, 300.000. Seperti itukah harga dirimu? Jangan mau dijual dengan harga suara seperti itu. Kita terima itu uang 300.000. 1 jam, 1 hari bisa ko belanja dan habis itu uang. Tapi bisa ko menderita 5 tahun yang akan datang. Muasengi ga iyaro calongnge pa narekki doi. Yakko menreni musti otaknya nakasi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Wa qala aidan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sadaqallahul azim. Wa sadaqal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati, yang saya muliakan kepada segenap pengurus Masjid Ju'ranah Baranti beserta dengan jajaran yang sempat hadir. Yang saya hormati, yang saya muliakan kepada seluruh para alim ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat sidang jamaah maulid yang insya Allah mudah-mudahan kita senantiasa dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah atas petunjuk Allah dan atas segala karunia dan pemberian Allah, kami hadir di tempat ini dalam keadaan selamat, tanpa kekurangan sedikit pun. Saya sudah hampir 2 bulan semenjak masuk bulan Maulid, tidak pernah istirahat. Saya tadi malam tinggalkan Kabupaten Bulukumba jam 10 malam. Kemudian kami melanjutkan safari dakwah ke Kabupaten Gowa, Kecamatan Pattumpungang, paling cappa. Tadi siang kami tinggalkan Kabupaten Gowa. Kemudian masuk maghrib di Parepare. Baru tiba di sini. Hanya ganti baju. Belum makan juga. Ya. Alhamdulillah. Belum saya salat sunat tahiyatul masjid, sudah langsung disuruh ceramah lagi. Jadi sungguh luar biasa jamaah Masjid Ju'ranah Baranti. Mudah-mudahan ahadireketta iwennie, mudah-mudahan insya Allah napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan yang hadir pada malam ini, insya Allah, mudah-mudahan Allah berikan kita keberkahan hidup dunia dan hidup di akhirat kelak. Nasaba iyaro riakkattaie ri lebo'na iye lino barakka'na jama-jamangnge. Cedde maega, sogi kasiasi, matanre jabatan, de'gaga jabatan, sama di hadapan Allah. Tapi pekkoge caranna wedding yakkegunangngi iyaro jabatangnge, yakkegunangngi iyaro waramparangnge untuk bantui agamana Puang Allah Ta'ala. Nakko iyanaro kejadian, maka insya Allah barakka alolongenna. Naeloki lao tega iye, ujung-ujungnya idi rupa tauwe musti kita akan menghadap namanya satu titik, yaitu titik kematian. Sogi-sogi'na rupa tauwe, tapi ketika menghadapi yang namanya kematian, degaga sogi. Tanre-tanrena jabatanna sedde rupa tau narekko menghadapi namanya kematian, degaga matanre. Semua sama di hadapan Allah, musti mateki. To matanre jabatanna mate, degaga jabatanna mate, tau sugi mate, tau kasiasi mate, ustase monripi. Intinya naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakko meloki naseng salama, hanya dua golongan padecengi. Aga iyaro? Yang pertama, padecengi hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, yang kedua, padecengi hubungatta ri padatta rupa tau. Kamuattoni matu esso wenniki massempajang, pulang balik ke tanah suci, Senin Kamis kita puasa sunnat. Nekia majaki mabbali bola, na baik sama orang lain, jahat sama tetangga, bisa saja solat yang kita lakukan akan menjadi sia-sia. Betul? Ada orang rajin solat, ada orang rajin tahajud, tapi bu, mega bombe'na. Detto gaga ko Baranti mega bombe'na? Degaga? Niga makkeda? Hah? Pasti ada. Maka datanglah peringatan Maulid, bukan hanya sekedar gaya-gaya. Datang peringatan Maulid, bukan hanya sekedar seremonial belaka saja. Datang peringatan Maulid, bukan hanya sekedar foto-foto, hanya tello na sokko. Tapi datang peringatan Maulid untuk kita lebih bermuhasabah diri, sarekkoammengngi weddingngi naddampengi Puang Allah Ta'ala dosa-dosata purai mallalloi. Nasaba marisengeng ri seseta idi rupa tauwe umma sellengnge, degaga rupa tau degaga atassalanna. Betul? Ibu-ibu pasti ada dosata to? Aga dosata? Bapak-bapak pasti punya dosa. Punnaiki dosa. Makanya kata Imam Al-Ghazali, tellu wedding lollo iyatu dosana rupa tauwe. Pertama, kata Imam Al-Ghazali, ada dosa, engka dosa bisa dihapus dengan air udu, wae jenne. Yang kedua, kata Imam Al-Ghazali, ada dosa yang tidak bisa dihapus dengan air udu, nanti dihapus dengan taubatan nasuha. Yang ketiga, kata Imam Al-Ghazali, ada dosa yang tidak bisa dihapus dengan air udu, tidak bisa dihapus dengan taubatan nasuha, nanti apinya neraka yang bisa menghapusnya. Kencang-kencangi. Nah, bagaimana cara pengajiannya, penyajiannya? Ada dosa yang bisa dihapus dengan air udu, dosa inrawi. Tegaenaro dosana jaritta, dosana timutta, dosana matatta, dosana hidung. Engka maneng dosana iyaro. Makanya narekko majjennekki, ellawi pabbarakkana, e Puang, pabbarakkana wajennekku dosa sepunya tangan, ampunkan ya Allah. Nasaba biasa to tungka jari, biasa sala jeppu. Betul? Apalagi akko wettu rambutangngi, bu, nacoba maneng rambutanna tauwe. Mappamula cappa lettu cappa. Makecci, makecci, de'na namelli, pamessoni. Maka ketika berudu, "E Puang, pabbarakkana wajennekku, ya Allah, dosa sapunya tangan, ampunkan, ya Allah. Dosa sapunya mulut." Kadang mulut salah dalam berucap, kadang mulut banyak mengeluarkan kata-kata, kadang mulut kasar berbicara, apalagi istri kasar berbicara sama suaminya. Dosa kondo. Bu. Oh, Bu. Bu. Apa? Dosanya mulut, ampunkan ya Rabb. Dosanya mulut, ampunkan ya Rabb. Melalui dengan air wudu, Allah akan ampuni. Artinya apa? Wudu itu bukan hanya lopaki jokka ko masiji e. Wudu itu bukan hanya lopaki jokka massempajang. Tapi bagusnya segala aktivitas yang kita lakukan, mulailah dengan air wudu. Yale pabarakkana, ya Rabb, jadikan wuduku ini menjadi penggugur dosa-dosa yang pernah kulakukan. Ya Rabb, jadikan wuduku ini mancaji weddingngi pallollo dosa yang pernah kulakukan. Dosana matatta. Nasaba inrau yang paling banyak dosanya itu, Bu, dosanya mata. Apalagi di matana urane, Bu. Mita toni lawan jenis perempuan, apalagi naku mappakeang de nagenne. Pak biasa totong ke biasa mappakeang makkunrai, biasa de nagenne. Yang di atas turun ke bawah, yang di bawah naik ke atas. Hei, iritai madosaki. Ye, iritai. Idi mitu makkeda. Makanya narekko majenneki, e Puang, pabbarakkana wajennekku, ya Allah, dosa sapunya mata ampunkan, melalui dengan air wudu Allah akan ampuni. Bahkan ada kisah saya pernah baca, Pak. Ada seorang perempuan, engka makkunrai, termasuk panjang umurnya, malampe umurna. Berapa umurnya? 135 tahun. Ditanya sang ibu, apa yang menjadi kebiasaan sehingga malampe umurutta na de nengka tamalasa? Dengan santai sang ibu berkata, "Deto gaga, cuman satu ji kebiasaanku, yaro narekko meloka majjama, meloka melakukan pekerjaan, mauka pergi, tidak pernah kutinggalkan itu air wudu. Kuusapkan badanku, mudah-mudahan Allah jaga dan jauhkan dari segala bala dan musibah." Barakka'na wajudu'e bisa panjangkan umur. Alhamdulillah. Ada lagi ditanya. Ada seorang perempuan ditanya makkunraie, ada anaknya penghafal Quran anaknya. Berapa umurnya? 30 tahun? Tidak. 20 tahun? Tidak. 10 tahun? Tidak. 7 tahun dia hafal Al-Quran 30 juz. Ditanya ibunya, "Apa yang Anda lakukan? Aga tajama, kebiasaan apa yang kita lakukan?" Dengan santai sang ibu berkata, "Deto gaga, cuman satu kebiasaanku, yakko melo panre anakku, majjenneka yolo, wale barakkana jennekku, kuusapkan kepalanya, sambil kudoakan mudah-mudahan anakku menjadi penghafal Quran. Yakko melo kupasusu anakku, majjenneka yolo, wale barakkana, mudah-mudahan anakku menjadi penghafal Quran." Dengan izin Allah, umur 7 tahun, dia hafal Al-Quran 30 juz. Subhanallah. Alhamdulillah. Jadi, Bu, ala toni barakka. Yakko meloki pale ananatta makessing, makanja, bae. Yakko melo ipanre anatta, coba-coba ajjenne toni yolo. Elo ipanre anatta, ajjenneki. Elo ipanre bapakna, ajjenne tokki. Alhamdulillah. Magai mancajiwi petunjuk. Jadi wudunya kita, insya Allah, Allah akan memudahkan segalanya. Wudunya kita, Allah akan berikan keistimewaan yang sangat luar biasa. Maka Nabitta, barang siapa dia matinya mati dalam keadaan berwudu, maka insya Allah dia dikategorikan orang mati dalam keadaan syahid. Ro, Makanya, Pak, aja lalo nasalaiki we jenne tassessoe. Loki jokka daretta, ajenneki. Loki jokka galutta, ajenneki. Meloki jokka kantoroe, ajenneki. Supaya segala aktivitas yang kita lakukan dinilai pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Kita salawat coba. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil ba. Baik. Pertama, ada dosa yang bisa dihapus dengan air wudu. Yang kedua, ada dosa yang tidak bisa dihapus dengan air wudu, nanti dihapus dengan taubatan nasuha. Kegaenaro seperti pernah berzina, minum minuman keras, main judi, maka tidak bisa hanya melalui dengan air wudu, nanti dihapus dengan taubatan nasuha. Pekkoga carana? Dia bertobat kepada Allah dengan yakin-yakinnya kembali bertobat dan berniat tidak akan mengulangi lagi perbuatan itu. Maka dalam Al-Quran dikatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi wa taubatan nasuha." Eh, sininna tau mateppe'e, Allah panggil kita panggilan yang sempurna. Naulliki Puang Allah Ta'ala panggilan yang terbaik dengan berkata, "Ya ayyuhalladzina amanu." Eh, sininna tau mateppe'e. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, coba kita bertobat kepada Allah. Banyak dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Dosa terhadap tetanggata, dosa terhadap suamita, dosa terhadap istrita, dosa terhadap mungkin perlakuan-perlakuan yang kita lakukan. Maka datang peringatan Maulid ini untuk bermuhasabah diri. Sarekkoammengngi wedding naddampengi Puang Allah Ta'ala dosa-dosata, naweddikki salama insya Allah ri pakkutanana Mungkar wa Nakir. Sebab kita akan mendapatkan penyiksaan yang sangat luar biasa ketika kita tidak mampu untuk menjawab pertanyaan Mungkar wa Nakir. Salah satunya supaya dipermudah, insya Allah kita sudah bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dimunri purata massempajang, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Lanjut. "Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Coba semuanya. "Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Kata Rasulullah, apabila dia habis sholat, pura massempajang nabaca ro wekka tellu denre, "Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih," maka dosa-dosanya 1 tahun yang lalu dan dosa-dosanya 1 tahun yang akan datang, maka Allah telah ampuni dosa 1 tahun itu. Amin ya rabbal. Maka beristighfar, "Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya." Semuanya, "Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya." Banyak-banyak beristighfar. "Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Engka makkeda, "Ustaz, malampe ladde poncoki." "Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih." Kasi makkeda, "Ustaz, malampe mupi poncoki si." "Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim." Engka si makkeda, "Ustaz, malampe mopi, poncoki si." Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Engka si makkeda, "Ustaz, malampe mopi, wedding moro." Astaga, astaga, astaga. Ah, tidak ada itu, hanya sampai astagfirullah. Nah, jadi ibu-ibu, Pak, habis sholat subuh, astagfirullah, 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 astagfirullah. 100 kali. Ya. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Lanjut. Salawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. 100 kali. Lanjut. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Biasakan ini, Pak. Ya, supaya kita punya amalan-amalan khusus, jangan langsung berdiri, jangan langsung pulang, istighfarlah dahulu. Ya, salah satunya istighfar, astagfirullahaladzim, kemudian dibacakan sallallahu ala Muhammad, kemudian 100 la ilaha illallah, 300, habis salat subuh 300, habis salat duhur 300, habis salat asar 300, habis mangaribi 300, isya 300, 5 dikali 300, 1500, 1500 dikali 30 hari, siaga naro? Pokokna mega. Eh? 4000. Ya, 45.000. 45.000 dikali 1 tahun. Bu. Dia dulu rekeng. Dengan itu Allah akan memperberat ibadahnya. Demi Allah, nanti di akhirat kemudian ada orang diperiksa hajinya biasa-biasa saja. Nanti di akhirat kemudian diperiksa salatnya biasa-biasa saja. Diperiksa tahajudnya biasa-biasa saja. Diperiksa sedekahnya biasa-biasa saja. Tapi justru heran karena berat timbangannya di hadapan Allah. Berkata kepada malaikat-malaikat, "Kenapa timbangan ibadahku berat? Nah, ketika di dunia biasa-biasa ji salatku, biasa-biasa ji salatku, biasa-biasa ji tahajudku, kenapa berat?" Berkata malaikat, "Betul, biasa salatmu, biasa sedekahmu. Tapi kau genjot mereka dengan zikir, kau cuci mereka dengan istighfar, kau habiskan mereka dengan salawat, kau akhirkan dengan la ilaha illallah. Gara-gara itu matane timbangan ibadahmu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Salah satu fungsinya supaya zikir, matane, insya Allah, ibadata di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Hebat. Subhanallah. Dengan zikir. Ibu-ibu, coba kita punya masalah. Ya, salah satunya supaya makessing, makanjai, baguski, genjot dengan bacaan salawat. Salawat itu, Pak, luar biasa manfaatnya. Wish, jangan pandang enteng. Ibadah paling tinggi, zikir paling terbaik itu adalah salawat. Salawatnya malaikat Jibril. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Habis salat subuh, 1000 kali baca. Ada keinginan, mau cita-cita mau jadi polisi, mau cita-cita ingin lulus ujian, mau cita-cita mau jadi P3K, cita-cita mau jadi PNS, cita-cita mau jadi bupati. Pa mega sitaro calon bupati. Lo mana sih mencari bupati? Supaya dimudahkan, coba genjot dengan bacaan salawat, salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad 1000 kali. Masya Allah. Apapun yang kita niatkan, mudah-mudahan Allah mudahkan segalanya. Amin ya rabbal. Salawat Jibril dulu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam. Ya Habib, salam alaika. Sholawatullah. Masya. Mudah-mudahan yang baca salat malampe umuruna. Masagena dalle'na. Mudah-mudahan lunas utangnya. Iyaro purae nawaja. Yakko depa wajai. Iga lo mpajarekki. Betul? Bisa. Nah, minta air. Saya kehausan. Ya, saya belum istirahat, Pak, ya. Ya, kalau bisa ada yang hangat-hangat, bagus sekali, ya. Supaya bagus tenggorokan. Ya, saya konsumsi saja, Pak, madu. Itu saya di mobil ndak pernah ditinggalkan madu. Saya tadi habis dari Gowa, Makassar, Maros, lelah sekali. Ini saja saya kepala mau anu, agak pecah. Ya, insya Allah. Barakallah, Ustaz. Terima kasih banyak. Itu pun saya dihubungi di beberapa minggu yang lalu. Satu jawaban saya, yang penting mengikuti agendaku. Karena kalau kita yang mau tentukan, ya kadang susah kita ketemunya. Itu saja. Kemudian saya minta share lok, lokasinya di mana. Nah, kita datang ke sana, insya Allah. Baik. Nah, hadirin wal hadirat sidang jamaah maulid yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Dengan istighfar, Allah ampunkan dosa. Paling banyak dosa kita terhadap sesama manusia. Yakko madosaki ri Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan dengan taubat dan berniat tidak akan mengulangi lagi, naddampengini tu Puang Allah Ta'ala. Tapi yang paling bahaya ketika kita dosa terhadap manusia, dosata terhadap tetangga, pernah disakiti, pernah dizalimi. Dosanya kepada ibuta, indokta, madosaki ri to duae pajajiatta, jangan harap engkau akan mendapatkan keberkahan. Naegana makkokkoe anak takkalupa ri indokna. Egana anak, Pak, makurang ajar ri indokna. Makurang ajar, kurang ajar sama bundanya. Ketika dia dihamilkan 9 bulan, dipajajiangi, dilahirkan antara rumah sakit dan kuburan, yang penting bisa selama anaknya. Mage lapong ana narekko maloppoi, namadoraka ri to duae pajajianna. Makkeda anre gurutta, naiya to madosae ri to duae pajajianna, runtumui tajang, naikke tajanna mi lampue. Artinya barakka'na jama-jamanna degaga. Mungkin bisa saja ada usahanya, tidak lama bangkrut, magai, kurang ajar sama bunda. Coba nilai, itani indokta kasi. Sessana ro, 9 bulan kita dihamilkan, aseraki uleng natampu, 9 bulan kita dibesarkan, demi untuk anak-anaknya bisa kita selamat. Tapi kenapa ketika dia besar, dia lawan sama orang tua? Kata Nabi, "Ridallahu fi ridal walidain, suttillahu fi suttil walidain." Ridhonya Allah tergantung ridhonya orang tua. Murkanya Allah tergantung murkanya orang tua. Orang tua sampaikan masuk akal apa tidak, dengarkan. Aja mubaliwi. Kapan kau baliwi, Puang Allah Ta'ala balimmu. Coba lihat, Pak. Baru timbul penyesalan kalau ibu telah tiada. Baru timbul penyesalan kalau bapak telah tiada. Apalah takbir menggema ketika Idul Fitri, Idul Adha. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baru ingat ibu. Indo uddani kakkasi. Bapa uddani kakkasi. Baru timbul rasa kerinduan itu ketika ibu telah tiada. Nappani sessala narekko nasalai. Agapi narekko nasalaini. Sebelum natinggalkan ki ibu, sebelum natinggalkan ki bapak, cium tangannya, minta ridhonya. Mudah-mudahan insya Allah, Allah mudahkan segala urusannya kita. Weddingngi jaji de toki sogi, weddingngi jaji tania toki pejabat, weddingngi jaji tania toki bupati. Tapi kau hargai seorang ibu, maka Allah akan angkat derajatmu. Bisa saja kau pejabat, bisa saja kau orang kaya, tapi durhaka kau sama bundamu, tanda kecelakaan bagimu. Yakko de murapi ku lino, musti dua akhirat balo-balo tawamu. Nauzubillahi min. Minta maaf. Allah muliakan kita. Allah berkahi kita dan Allah berikan kita ketenangan fid dunya wal akhirah, insya Allah. Ah, itu yang kedua. Yang ketiga, ini yang paling bahaya kata Imam Al-Ghazali. Ada dosa yang tidak bisa dihapus dengan air wudu, tidak bisa dihapus dengan taubatan nasuha. Nanti apinya neraka yang bisa menghapusnya. Yang manayaka itu pernah mencuri, curiannya menjadi darah daging, maka tidak bisa diampunkan melalui dengan air wudu, nanti dihapus dengan taubatan nasuha. Pernah korupsi, korupsinya menjadi darah daging, maka tidak bisa diampunkan melalui dengan taubatan nasuha, nanti apinya neraka bisa menghapusnya. Dan demi Allah, kenapa negara kita terpuruk sampai hari ini? Karena salah satunya korupsi merajalela. Betul? Makanya wahai para calon bupati, calon gubernur, ini tahun 2024 tahun politik. Kita akan pilih gubernur dan wakil gubernur. Kita akan pilih bupati dan wakil bupati. Siapapun kita pilih, itu adalah pilihan terbaik. Pilih dan berdoa kepada Allah, mudah-mudahan yang hadir pemimpin ini adalah pemimpin yang cinta dengan kita dan membawa keberkahan untuk Sulawesi Selatan. Amin. Kita jenuh mi kasihan masyarakat. Sedikit-sedikit ada lagi ditangkap. Ini baru-baru lagi dari Kalimantan, 10, termasuk ero gubernurna. Tangkap, Pak. Korupsi juga itu. Nah, kita ini orang Sulawesi, Pak, punnaiki siri. Nabilang orang Bulukumba, siri na pacce. Kita punya siri, Pak, rasa malu. Malu kita terhadap Allah, malu kita terhadap sesama. Jangko jual harga dirimu dengan harga uang 300 ribu, 200 ribu. Ini mi yang paling rusak, Pak, demokrasita. Ketika ada pemilihan bupati, pemilihan gubernur, seakan-akan iyapa namelo jokka matoddo, narekko engka 200 sebbu, 300 sebbu. Seperti itukah harga dirimu? Jangan mau dijual dengan harga suara seperti itu. Kita terima itu uang 300 ribu. 1 jam, 1 hari bisa ko belanja dan habis itu uang. Tapi bisa ko menderita 5 tahun yang akan datang. Muasengi ga iyaro calongnge pa narekki doi. Yakko menreni, musti otaknya nakasih kembali lagi tu uang supaya bisa kembalikan kembali. Betul? Jangko heran ketika jalanan ompol-ompol, jangko heran ketika jalanan rusak, karena mungkin diambil orang-orang yang di atas. Kalau ada bantuan dari atas 150 M, dari atas dibagi, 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 sampai di masyarakat M1 50. Magello mopo. Betul tidak? Kalau bukan hakmu, jangko ambil. Kalau bukan punyamu, jangko korupsi. Memalukan kita, rasaki punnaiki siri, punnaiki rasa malu, malu terhadap Allah, malu terhadap sesama, malu terhadap kedua orang tua. Maka insya Allah kita angkat. Ya, beda pilihan itu biasa. Mau nomor berapa, mau nomor berapa, terserah. Di Sidrap kan mau juga pemilihan. Berapa calon? Tiga, terserah. Mau nomor 1, mau nomor 2, nomor 3, terserah. Itu adalah calon terbaik di Kabupaten Sidrap. Yang penting jangko menilai dengan uang 200 ribu, 300 ribu. Itu sangat memalukan. Maka hilangkan, Pak, sogo, hilangkan saling memberi, hilangkan serangan fajar. Ada lagi serangan siang. Weh. Itu mi, Pak. Maka Allah muliakan kita. Nah, hadirin wal hadirat sidang jamaah maulid yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka sungguhlah Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan tauladan buat kita semua. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah sebagai contoh teladan yang baik. Jadi narekko meloki salama, accueri bawani Nabitta. Yakko meloki bahagia, accueri Nabitta. Yakko meloki berkah, accuerimi Nabitta. Karena ujung-ujungnya kita akan menghadap di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga sipa'na Nabitta? Iyaro sipa'na Nabitta, Pak, maraja mappakatuna ale, namatanre akkeguna. Dia hidup sederhana tapi besar manfaat. Eh, umma'na Nabitta, ndak usah mi terlalu mau dibilang, idi pa tawacca, idi pa kaminang sugi, idi pa kaminang matanre jabatan. Cukuplah hidup sederhana, tapi matanre akkeguna ri padatta umma selleng. Makkeda la Ogi, alako sipa'na pejje. Tau pejje? Garam? Ce'la. Bahasa Bulukumbanya ce'la. Bahasa Ogi'na pejje. Bahasa Indonesianya garam. Bahasa Inggrisnya? Iya, iya, ro, de' uissengngi. Ro, makkeda pappasenna la Ogi, ana', alako sipa'na pejje. Kenapa itu pejje, na? Itu pejje masempo na maroa. Melliki 10 sebbu di pasae diberanti, bu, sigopponi, liwani egana. Tapi coba lihat itu garam, ana'. Biar bagaimanapun enaknya masakannya sayur, tapi kalau tidak ada garamnya, tidak terasa itu masakan. Biar bagaimanapun enaknya masakannya konro dan coto. Ada coto di sini? Ah, mudah-mudahan besok pagi ada panggilan. Ya. Biar bagaimanapun enaknya masakannya coto dan konro, tapi kalau tidak ada garamnya, tidak terasa itu masakan. Artinya na, itu garam sederhana, itu garam masempo, mingka tena najari punna tena garamnya. De najaji nalo degaga pejjena. Anakku, alako sipada pejje, sederhana mappau, sederhana mabbicara, sederhana mawerekkada, tapi narekko deko gaga disappakko. Wish, engka metto tau sela degaga disappai. Tege de ngaji, tege puang imang, tege pak ketua. Karena kalau datang bagus perasaan. Tapi engka metto tau assalengkai, bu, mappakiring-kiring. Mappenre tensi. Nah, datang maulid kita untuk bermuhasabah diri. Mudah-mudahan Allah berikan kita manfaat, Allah ampunkan segalanya, dan insya Allah kita termasuk sebagai hamba-hamba yang beriman. Amin ya rabbal alamin. Kesimpulan, perjalanan di dunia ini adalah perjalanan yang begitu sangat singkat. Allalengeng ri lebo'na lino adalah allalengeng cinampe'mi. Kita akan menuju perjalanan yang begitu sangat panjang. Maka olehnya itu, janganki bersantai-santai, nasaba weddingngi jaji engkae melo ipassadia, depa nagenne menuju perjalanan selanjutnya. Ye barai makkokkoe engkaki ko Baranti dan kemudian kita mau ke Pasar Sentral Sidrap. Kita naik pete-pete. Kalau kita naik pete-pete dari Baranti ke Pasar Sentral Sidrap, bayar tidak? Bayar. Berapa mi sekarang ya ko makkamajaki? Naik pete-pete. Masih ada kah pete-pete? Tidak ada mi. Naik ojek lah, naik ojek. Naik ojek berapa? Tidak ada mi jua ojek? Oh, ada, ada. Berapa mi? 20.000. Pertanyaannya, kalau kita hanya bawa uang dari Baranti ke Pasar Sentral Sidrap, bisa maki ga sampai? Weddinni lettu, tapi de talisu. Mage? De nagenna doi e. Betul? Siaga pi pale, Ustaz? Berapa pi pale? 40.000 pi. Pertanyaannya, kalau kita hanya bawa uang 40.000 dari Baranti ke Pasar Sentral Sidrap, bisa maki pergi, bisa maki pulang, tapi malupu ko tu lisu, apa depa no pura manre. Artinya apa? Dari Baranti saja ke Pasar Sentral Sidrap mungkin hanya 30 menit atau tidak cukup. Nah, butuh biaya puluhan ribu, bahkan jutaan sesuai kebutuhan kita di sana. Pertanyaan kemudian, bagaimana kesiapan kita untuk menuju ke alam akhirat kelak? Bagaimana kesiapan kita nanti di padang mahsyar? Di alam kubur malam pertama, kita akan didatangi oleh dua malaikat namanya Mungkar wa Nakir. Dia akan bertanya, "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Dia akan bertanya, "Man nabiyuka, siapa nabimu?" Yang jawab bukan lisan, yang jawab bukan mulut, yang jawab adalah amal kebaikan. Tidak mungkin ketika nanti ditanya dalam kubur bilang, "Man rabbuka?" Kemudian kita menjawab, "Kamu nanya." Tidak kan? Yang akan mampu menjawab, "Ayyukum ahsanu amala." Yo, di setiap orang pasti ada masa. Di setiap masa pasti ada orang. Selama ki tuo, appadeceng memenni, selama ki jadi pejabat, berbuat baik memang maki, bantu agamanya Allah. Karena tidak selama ko jadi anggota dewan, tidak selamana ko jadi bupati, tidak selama ko jadi gubernur, maka selama ko jadi pejabat, bermanfaat untuk bangsa dan negara. Mudah-mudahan Allah merahmati buat kita semua. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih untuk segala perhatian, ya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kalau ada salah, ada khilaf, saya mohon kiranya untuk dimaafkan. Kalaupun itu ada benar, itu semua dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Ya. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan doa ini salah satunya dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa siyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa maghfiratan indal maut wa rahmatan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najahata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sekian dan terima kasih.